Sa físean seo tá maidir go bhharcar an darna taisc mar tá lucha má an san leoran FGL Forburge Garmú leanana. Tá taisce bhar hín deantagann agus bogu réinis go dtí taisce bhar. Tá an obair an taisce bhar dó bunaí ar Cruthanna agus mit gacha le lá. Tá spás fágus a leoran sa dóis go dtíglíonn dia madra tá buint le gaceanna na Cruthanna seo lugan má. Agus heag sinna dhéanú sa le mucamidiste an san náit obair ar tinker cead. Sí an sampla tá maidir go bhharcar an is ar bumainte ná an copán ná copa té agus an obair le tal deanú sin. Faoi sin tífa tú meic agus tífa tú blach amad fá haine scinna chuinealan. Rud a bhálam díomh ná té agus cuairtaí rud igen de hampalacht féin agus deannéad sinna Múnlú ar a tinker cead cos le beidir mar tá deanta leis a copa tá le feiceil an seo an couple of second. Seo is fís dan copán coffee céanna a dhéanú an tinker cead.